Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak sadonyo. Salamaik malam, dunsanak. Basuo kito baliak di acara Malam Bagurau Ewek. Malam ko, dunsanak, tampek kito agak beda diak. Ado adiak ambo Asro Sikumbang di siko, ambo Andra Yuan Tagiah. Kito acara kito di Lapau Uwo Kardi. Kalau urang mangecek niko Lapau Seniman di Taman Budaya Sumatera Barat. Jadi masih di lokasi Taman Budaya Sumatera Barat, dunsanak. Malam ko, dunsanak, kito live acaranyo namonyo Sajam jo Saluang Pauah. Yes. Yo. Yo nak, diak? Jadi, dunsanak, bantu share, dunsanak, video ko sadonyo. Dan mudah-mudahan iko samakin banyak nan manonton yo, dunsanak, yo. Kito sampai jam 9 lewat setek, karano kito lah talambek, yo. Mohon maaf, dunsanak, itu talambek karano hari sangaik ujan, kondisi memang tidak memungkinkan kito live kini yo, dunsanak lah. Ha, diak, ado nan ka diak sampaian? Ado doh yang ka disampaian, agak tarandah, Wak. Agak tarandah. Kurang siap. Ha, tagak setek, diak. Panuah dek kapalo, Wak. Wak sapo lah dulu, uda-uda awak ko, ah. Ado uda, jan ditakan, jan ditakan, jan ditakan. Settingnyo lah salasai. Lah, nak lesek tangan doh. Ha, lah. Ado uda John Owek sinan. Ado uda John Robot. Ndak, ndak rancak namo tu. John Indaruang. Bungo Ciayam. Ha, di siko. Mak Sanawi yo. Ah, ko yang mancogok Mak Sanawi. Pakai mic cek, Mak. Mak, wak jadi samalam ko wak nan sajam ko di YouTube. Caliak kamungkinan, kalau tibo tukang dendang pauah, sajam barsaluang pauah. Sajam barsaluang pauah. Kalau indak, kito, ya, pertama pembukaan sajo saluang pauah. Ah, itu ah. Hari pertama. Pertama. Awak baco lah setek dulu ah, sabalum apo ko ah. Deh, ma kacomato tadi? Ah, pinjam kacomato. Kan itu. Cubolah gaek bisa, Mak. Ah, dunsanak, maaf yo, dunsanak, pas pakai kacomato. Diak gagah duduak, diak, tapi kapalo diak tapotong. Maklum sajo yo. Ndak tahu urang tu. Assalamualaikum, malam Da John serta kawan-kawan, semoga sehat selalu dan dilindungi Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya Rabbal. Buliah minta lagu Buka Babek yo, Da? Beko di. Tarik sis, Hamdan Almi Putra. Lepai Arcanet hadir kanduang oi. Mantap Lepai, semangat sinan diak. Semongko, cek. Semoga den si Hamdan. Asrop Mada, cek. Asro Madang. Hamdan, si Hamdan. Nyo ombak talambek mah Da John. Iyo, kami mohon maaf talambek saketek karano cuaca ujan. Uda Friza Suralo, Ipoh Malaysia satu mandanga. Mantap, silakan di-share. Banyak nan nonton dunsanak. Ko lah nan manonton ado nan anam urang baru di channel YouTube. Sudah ko kito sambuang di halaman Bagurau Ewek. Anam urang. 35.000 urang. Tanyo cek si Hamdan, si Hamdan sajak bilo suko saluang? Sajak bagabuang jo tim editor Malam Bagurau Ewek. Nyo lah kalua dari Vironium. Sabalumnyo suko band. Sudah tu yo bana dipecatnyo dek Brian kan. Oh iyo, dunsanak, salamaik malam, salam rindu, ambo ndak hadir patang ko. Karano ado misi terselubung untuak Malam Bagurau Ewek. Dapek undangan sih sabananyo, tapi basambian. Jan lupo sanak untuak taruih like, subscribe, kemudian sebarluaskan, pastinyo jan lupo tonton nan bak carito donasi kan masih jalan taruih ko. Itu mungkin dipertahankan sih. Masalahnya itu tradisi badoncek, pertahankan sanak. Jan lupo sanak untuak taruih mandukung garakan Malam Bagurau Owek-owek. Alai Da John? Lah, langsung diak sambuang, ambo sontak, ambo. Jadi, aku ado bisnis lah, kah? Jadi, siap. Sanak, kito masuak ka dendang ko, Mak? Pauah. Oh, kito berpauah ria dulu. Sajam di YouTube berpauah ria, berpauah ria, bahaso Minang tu lah, Mak. Wak berpauah ria, sanak. Malam Da John Asro. Hadir dari Uda Putra Kelana di Bogor. Salamaik malam, Uda. Capek sehat untuak Uni yang kini masuak rumah, baa lah kalua dari rumah sakik, Da. Semoga capek sehat. Nan patang ko sempat kena covid. Putra Kelana, Mak. Urang rumah masuak rumah sakik covid patang ko. Semoga cepat sehat. Ya, ya, ya. Siap. Kito lanjut ya, Mak, ka dendang. Ya. Siap. Tahan ya, Mak, ya. Maaf, sanak, kapalo sa nampak. Kami kasih, kami sebelumnya power dulu. Duit tu lo. Baa ko, John? Alah siap ko, John? Lah lewat ko 9, John? Kecek tukang pawo ko kan bitu lo. Iya. Ari lah lewat jam 9, ah. Kan bitu, lah patuik dendang dimulai. Ujan labek ko lo mah. Ramo-ramo tabang ka pantai, inggok di rantiang sikaduduak. Lapeh sanjo, dendang tamuang mulai. Balintang-lintang sambia duduak. Tabukak tambangan di Mageni, rami dek urang bakarajo. Sambah dahulu baru banyanyi, baitu adaik nan biaso. Rami pasanyo Banda Buek, jerak bajerong pakadaian. Sawalaweh banih saketek, agak pajarang patanaman. Patang kami malam Jumaik, kampuang Cino dibaka. Kota Degara, Allah jo Muhammad, tak badendang malam kini. Baru iko gadangnyo pandan, laro banyak nan tagantuang. Baru iko gadangnyo badan, sansaro banyak anggota. Angguangan. Balera ikan nyo balengeri, ka sumbo baok kaba. Kalau dierak ka badan diri, siang seso malam dak sanang. Gunuang Sariak basimpang tigo, sasimpang jalan bungo pasang, nyampang pandan jadi lapik, jaso panyawik kanang. Kana juo. Apo ka tenggang ambai-ambai, lubang takali ombak tibo, jerek samato banang salai wajon, sadang paguno putuih pulo. Taluak bayua labuan kapa, lando turun basi koci, jangek kandu gigi lah tangga sanai, terang tak ado nio lai. Gunuang Sariak sawahnyo laweh, tumbuahlah bakuang dalam padi. Bulan sayuik kini di ateh kama nan kanduang kambo. Ah, cari. Hujan ari sajak sanjo, taduah manjalang parak siang. Ati kami samak-samak ibo sanak, lampek minggu jo kapatang. Rumah sikolah di Piaman, ngatok alah tarali balun. Buruang nampak ka pamenan, jinak alah ka tangan balun. Alang jo kekek dibari makan, dibarilah makan kaduonyo. Panjang jo singkek baulean, kok tak sampai baa juo. Anak kabau ngowek mangowek, mangowek juo ateh pamatang. Karajo si Jon buek babuek majon, awak baduo kini sorang. Samo sae je lah. Samo sae je. Batigo awak sajo. Batigo. Rumah gadang sambilan ruang, salanja kudo dek boto pacah, minyak tatiung tunggang, baunnyo sampai ka nagari. Rami pakannyo Sungai Tarok, rami dek anak urang panyalek. Rumah gadang pintu basaok, nan kontan bana lah ba. Ah, jalan. Ambuih saluang, patiak saruang, nayoi tibo di lawik mangalamang. Indak nan kanduang ka mamulai, indak lo ambo badendang surang. Sikujua baladang kapeh, kambang lah bungo parautan. Kok lai muju kanduang malapeh majon, bak ayam pulang ka pauitan. Yaman bapaga jirak, jirak bapaga jo injan. Pakai pidoman ambo indak majon, angin bapisah ambo tahu. Lai namuah samo mandi, mandi batimbo galukan. Lai namuah samo mandi majon, buayo gadang kito kicu. Ha, itu. Ha. Bamandi, mandi lah bakini, mandi batimbo jo galukan. Bamati, mati lah bakini, majon, bilang alah sampai ka nan punyo. Baru iko gadangnyo pandan, sularo banyak nan tagantuang. Baru iko gadangnyo badan, majon, sansaro banyak ditangguang. Pakan Rabaa dahulunyo, kini manjadi pakan kami. Ubek Panawa dahulunyo, Jonai, kini manjadi Ruatangi. Ikonyo baru gadangnyo pandan, sularo banyak nan taladuang. Ikonyo baru jon gadangnyo badan, sansaro banyak nan awak tangguang. Alah den timbo banda di Padang, diluluak juo jo nan tatimbo, lah dicubo bakcando urang, nan buruak juo yo nan basuo. Sabab itu tarangnyo papan, jauah talendo, opat diampu. Sabab itu ijon katoan, alah taibo ati ang ambo Jonai. Ha, tuah. Tinggi bukik dapek didaki, lurah dalam kalok bakalam. Urang uli dapek diganti majo, urang anggak apo kadang ayo adiak. Ai gadang-gadang kayu diri ngimbo. Sikaduduak danguang badanguang. Kadang-kadang ambo paibo majo. Di ma duduak kini bamanganuang Jonai. Isik taruih. Ha. Barangai je lagi, bah. Mangko ambo duduak di Tanjuang, mamandang taruih ka ilaman. Mangko ambo Duduak bamanuang majon, aka tatumbuak, pikiran bingimbang jonai. Ilang sinyal urang pak paga, ilang di lamun-lamun ombak. Ilang si bunsu banyak parangai yo Jon. Ilang di mato rang nan banyak Jon. Iyo Majon, iyolah. Ah. Untuk sementaro kito tutuik jo Lambok Malam. Yo bana. Ah, jadi urutan lagu, lagu namo kah? Pauah dari Pado-Pado, Pokok Anam, Pado-Pado, Leriang, Leriang Ibo, sabanta ko namonyo Lambok Malam. Tapi dunsanak, iko samalam suntuk sabananyo. Iyo. Kito untuk partamo ko cuplikan. Iyo, dendang. Kalau kito balanjut beko. Iyo. Ah, jadi kama nan tagih tadi? Dendang Jain ado lah tadi tu. Ah, Jain. Masuk lah tadi tu mah. Ah, namo ko dek kami, dek urang dari dak tantu, entah Jain, ah, entah Jain, entah Jain. Yang kurang ndak tahu. Jadi urutnyo tadi, Pokok Anam, Pokok Limo, Lereng, Lereng Ibo, Jain, baru sabanta ko Lambok Malam. Lambok Malam. Alah, Jon. Alah, tu untuk sabanta tu cuplikan. Ah, pasal cuplikan. Ya, lah tinggi lu masuk cuplikan ko. Jadi itu saluang pauah gitu. Ah, tu saluang pauah. Ma di ambo Asro tadi, eh? Ya, pai. Ka ma pai? Ah, Cindun tadi lah tibo lah, panggil lah tibonyo. Ah, Cindun lah tibo. Ah, tibo lo. Cindun, masuaklah Cindun. Bagabuang siko Cindun, ah. Ha. Jan nyuruak-nyuruak lo lai. Awak rancak nyuruak-nyuruak lo. Lah, dunsanak sadonyo. Malam ko dunsanak, kito sampai jam 9 sajo lah, nak. Nan di siko, nak, nan di channel YouTube, kito sampai jam 9 sajo, dunsanak. Kito basambuang nanti di jam 9 di halaman Bagurang Wewek, di. Jadi, dunsanak, malam ko kito di Lapau Ulo Kari, Taman Budaya, Lapau Seniman, tampek di Taman Budaya, dunsanak. Iko ambo ucapkan salamaik malam untuak sadonyo nan lah bagabuang di siko. Dari Fitria, assalamualaikum, Dajon, Jakarta Selatan, daerah Pasar Minggu hadir, salamaik malam. Dunsanak ambo sadonyo, salamaik bagurau malam ko, semoga Mak Hasan dan grup Malam Bagurau Wewek sehat selalu dan sukses selalu. Mantap. Kok bencana dia, kecek Uni Desmania. Mantap bencana. Kasadonyo. Oh, dunsanak masih, ya kan. Assalamualaikum, salamaik malam, Dajon. Agiah taruih dendang awak. Dendang awak nan ma, Dajon, dendang pauah Kuranji. Pak Zulkarnain Palu. Assalamualaikum, malam Wewek. Bialah talambek asal lai tibo, nan pantiang Asnawi lai tacalang juo. Salamaik malam, Asnawi. Ari Piliang Sungsang hadir, mantap. Nov Pasili, Lintau hadir, Wan Ijon. Cek, Wan Ijon namo dia. Sia? Wan Ijon di Limbau. Kalau lah YouTube ko agak imaik dia mangecek raso dah. Lai, lai. Lai. Ndak beko diisi ya. Tradisinyo samo. Awak, kasih di belakang sikit. Nah, padusi. Ko di, ndak, ko di setel di sano ka belakang. Nah, dia, janganlah, lah, cerangai dia. Salam-salam lah dulu dia. Salam-salam untuak dunsanak sadonyo, urang kampuang, salingka nagari, ari dingin, ari ujan. Eh, sabana masalah ndak ari dingin, ari ujan doh. Kursi ko risiah den tadi. Temai. Nah, dunsanak sadonyo, kito sampai jam 9 nan di channel YouTube, kito sambuang beko di Malam Bagurau Wewek. Dan jan lupo dunsanak subscribe, bagikan iko dunsanak, tonton rami-rami, mudah-mudahan channel YouTube ko berkembang. Mintak buku etek salai, lupo lu buku. Zulkarnaini Palu, indak dijawek salam ambo dek Mak Hasan doh Pak John. Ah, selamat malam. Saluang Ampek Sampilen, Mak Kani manyapo, maaf Mak, alun jo tadownload video Mak yang di Facebook lah doh. Nah kan lah paniang. Jo lah lamai, Wak, Mak. Ba, Mak. Ya. Kan tadi kito masih ado wakatu labiah kurang 8 minik ka muko, Mak, di channel YouTube sabalum pindah, Mak, ka Malam Bagurau Wewek. Tadi ba tu. Buka dendang baliak, ambo raso, Mak. Kok dikhususan sajo nan 7 minik ko di channel, di Pasaruang Pauah, Mak. Indak, Mak. Ya. Ya, beko di halaman, Mak. Ah, di halaman baru bebas. Saluang biasa. Yo. Wah, sambil mengenalkan ka dunsanak kito Saluang Pauah. Banyak sabana kesenian tradisi awak nan lain dunsanak. Eh, sudah. John. Ah, ado cek dah, John. John, tantang Saluang Pauah harus angku palurui sampai hari kini, bukan dari Pauah asalnyo, dari Singkarak atau yo Singkarak sekitar Sani Baka, Abih lah selusuhnyo. Jadi urang ko maso purbakala nyo pindah ka Pauah. Oh, itu patuik wak kaji tu ndak maso purbakala doh, maso manaruko, bah. Sampai lah tu lu. Abih tu wak kaji sok tu, Mak, ayo tu sanak, jan lupo. Awak lah ado konten manggili-gili ka budaya Minangkabau. Patang ko rabab be, Mak. Ya. Tapi masih balanjut rabab sesi kaduo. Ah, yang ka awak gili sok sanak. Kemudian patang, gaek sabalah ambo ko, lah pai lo malala ka Batu Busuak, lah batambah lo konten nampak cek lah ambo takajik lo tadi. Tapi mantap dah, Jan. Sip. Bila ka Batu Busuak? Dah, lanjut sampai lah. Besok pagi wak ka Batu Busuak. Siap. Ayo, kami pai mandi-mandi. Ah, nan iri, mohon maaf lahir batin yo, kami di Padang. Kami di kampuang ko yo, sero banyak tampek perai. Uda Free Boy keceknyo, dendang Pauah memang mantap dah, Jon. Untuak Cindun, tolong bawaan lagu Acik Siti beko untuak ambo di alamat FB, kecek Pak Zulkarnaini di Palu. Itu, Wen. Ah, iyolah. Ah, Cindun, Cindun mambawa galamai. Makan-makan ka dijua ko mah. Ko galamai, beko kito jua di Facebook ni. Nah, aku di-endorse Cindun. Yo. Bapak endorse kito punya. Yo. Sudah, sudah, sudah. Lah. Bukan Cindun, celek sampai. Beko, beko lah, beko lah, beko lah. Caro badabiah ado, bro. Lah, dunsanak. Ari nan jam saketek ko, wak tutuik Pauah, Jon. Ayo, tutuik Pauah, salon Pauah dulu, sabalum awak masuak ka apo. Lah, dunsanak, bantu share, subscribe dunsanak, like, komen sabanyak-banyak. Kalau dendang lewat. Langsung lah. Kami duduk siko, langsung lah. Ah, duduk siko. Ah, deh lah. Jadi bungo dah, Jan. Ya, jadi bungo. Kami jadi bungo duo. Asal tekan dendang lain. Ndak, situ je badendang. Iyolah. Nah, tu ah. Kami. Aku tukang dendang. Om, rokok, Om. Anu tadi, himbauan tadi. Didulang sadulang lai, pandulang ameh rang salido. Mangko diulang saulang lai, panyambuang dendang tingga cako. Rami pakannyo Sungai Tarok, rami dek anak urang panyalaian. Rumah gadang pintu basaok, nan kanduang bana lah bajalan. Nan ka rimbo pai ka ladang, nampaklah bungo kambang. Nan tacinto tagamang jangan, nan mudo-mudo manangguang rindu. Duo tigo kuciang balari, ndak sarupo jo kuciang Duo tigo lambo cari, indak sarupo jo nan ilang. Rumpuik saruik panjang lah barotan di rimbo nan maladu. Sakik iduik sanang lah co iko badan manangguang. Duo tigo toko di Padang, di tangah-tangah toko basi. Duo tigo alah dipandang macindun, iko juo dalam ati. Ye, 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 nan iko kuah. Kuah, nan bungo, Bang. Taratak Gunuang Pasaman, kurinci bari babaju. Kok taragak cindun bapasan, dunia dalam mimpi awak batamu. Kok dapek kalapo tumbuah, bia ditanam bawah janjang. Kok cindun lai sabana sungguah majone, bia dijinjiang dibawo pulang. Dijinjiang sae. Putih yang ni. Putih, putih. Putih talingo. Batusangka balantai batu, parak juo labuah basi. Dek kapa indak laju majone, manga darakik batang pisang. Nak jawab pandai baranang, ka kodong kaki dek buayo. Tatap tinjunnyo di nan tanang mandunai, bia ambo payah bakarajo. Gombal. Gombal, ya. Salah aja lah, ya. Iya. Kalau pandai cindun matok, atok lah gedung Bukik Tinggi. Kalau pandai cindun mangkok, anu ni, tangkok lah buruang tabang tinggi. Gareja lai rang atok, mangakok gedung Bukik Tinggi. Nan lia lai rang tangkok mandun, manga buruang tabang tinggi. Di tampi-tampi rawang, katupek bari batali. Ditahan jerek di awang-awang mandunai, buruang malakok matoari. Hei, hei. Bayo buruang tu, Pak. Di tampi-tampi rawang, katupek bari batali. Ditahan jerek di awang-awang mandunai, buruang malakok matoari. Iyo bana. Dunsanak sadonyo, itu tadi Saluang Pauah nan dibawaan jo Mak Asan jo kawan-kawan. Oh iyo, Asro dapek salam dari Uni Dona, si Bunga, sang penyair gelap dari Balai Pelestarian Nilai dan Budaya Sumatera Barat, sadang manyimak Hari Hujan, Saluang Nan Lamak, Ati Taban, Danga Ratok Mamak. Deh, kecek baliau. Iyo, Uni Dona, makasih banyak lah apresiasinyo, tamasuak dunsanak-dunsanak sadonyo di Di Balai Pelestarian Nilai Budaya. Kan patang apo dah, Jan? Apo tu? Pai, ado pai ka bukik jo BPNB, kebetulan BPNB ado penelitian dendang. Ah, tu. Kemudian kan mancari transkrip juo, alhamdulillah, kito batamu keluarga Mat Sawir, disambut angat, Mak. Ya. Kemudian, mungkin Mak San sudah ko jatah diwawancarai lai. Iyo, mantap. Ko penelitian terkait dendang Minangkabau. Mantap. Tapi ko dah, Jan, ado yang agak menarik stek tadi. Ado yang baru sadar ternyata salang pauah ko yo beda yo. Oh, dak agak menarik dah tu. Tu salah bahasonyo. Menarik sekali. Yo, menarik sekali. Karena beko berang lo saluang nan iten lah, gitu ah. Jadi, baru tahu kalau saluang pauah ko ternyata mainnyo di muko, ya. Mak. Di muko baa, Mas? Ka, kalau salang apa kan, ka? Oh, iya. Caro mamunian, ya, ya. Caro mambuihnyo beda, baru sadar. Mamunian ka? Mamunian ka? Ado sering ka nagari, Tuan. Mamunian ka? Nah. Mau, ndak bunian doh. Nah, itu lari ya. Ayolah, selamat malam untuk Permata Siti Permata, Bandung hadir, mantap suliang saluang Mak San. Pak Zulkarnain Daini Palu, malam buek sadonyo, Alwandri. Assalamualaikum dunsanak, malam bagurau wewek, kasadonyo Bukittinggi Agam hadir, selamat malam untuk sadonyo deh. Lah, dunsanak, lah jam 9 lewat, kito ka Facebook lai, malam bagurau wewek, bantu di sinan share, nonton rami-rami dunsanak. Jan lupo dunsanak, subscribe channel YouTube Malam Bagurau Wewek di dunsanak yo. Kito masih samo Masan, Cik Indun, John Bungo Cayam, John Krobot. Lah, dunsanak, kito pamit dulu di siko, kito sambuang di Facebook Malam Bagurau Awek-awek. Awak buliah mintak lagu lai, Wak?